Hello，七七吗？是呀。你咋开这么快就过来了？哎，别提了，这台老古董车我实在开不明白。我想着看歌视频拍的挺好，做也挺好，我把这台老古董车给它重新翻修一下。行，你先下来。太难开了，我平时开电车。你从哪过来？我从庆阳。甘肃庆阳。对，开了300多公里呢。哎呀，3个半小时哥。那你这次来搞这个，你老爸知道不？不知道，要给他给一个秘密。时间是多久？有没有要求？他下个月过生日。那咱这台车是怎么搞？你看这外面啊，被撕掉的，还有这内饰啊，太旧了。然后我想着重新给他翻新一下呢，给他送生礼物。行 ，OK， 没问题。这个备胎罩，这都得换新。是啊。那咱这次这个车做的话，是按什么标准？你那儿有没有想？我没想，我是一个普通上班的哥，你给我越便宜越好。那就按视频里新车1:1去做。是啊。哦，那预算是多少？你这儿有没有？这块我也不懂，我只知道它是一个丰田，所以说其他的都交给哥来做吧。我等这1个月之后我来取车就可以。行 ，OK，那我们就开工，到时候给你发微信啊。行，好嘞。那你是咋弄？咋走？我朋友来接我，你不用管。哦，那好，拜拜。拜拜啊。I've never been exposed like this before. I'm good at shutting you out. I've always had a way of keeping close. Being hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Your name. Tell me how you're feeling since you got me out in the open. Now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn. Beating hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Calling
for the love